Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Oui, j'irai à la main du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Oh, ma joie quand on m'a dit allons à la maison du Seigneur. Et maintenant s'arrête nos pas dans tes portes, Jérusalem. Oui, j'irai à la main du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Jérusalem bâtie comme une ville où tout ensemble fait corps. C'est là que montent les tribus du Seigneur. Oui, j'irai à la main du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Appelez de beaux jours sur Jérusalem, paix à tes tentes. Adviennent de beaux jours dans tes murs, paix à tes châteaux. Oui, j'irai à la main du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs pour les siècles des siècles. Amen. Oui, j'irai à la main du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Je suis la lumière du monde. Venez à moi, vous qui peinez. Réveillez mon cœur, criez à monde, écoutez-moi et vous vivrez. Je suis le bon pasteur fidèle, la voie, la vérité, la vie. Vous aurez la vie éternelle en agissant selon l'Esprit. Je suis la vigne véritable, à moi vous entrez dans la vie. Pour vous j'ai préparé la table qui vous donne le Eucharistie. Psaume 89. Seigneur, nous avons vu le prix de ton amour au milieu de ton temple. Seigneur, nous avons vu le prix de ton amour
sage refuge, de toujours à toujours tu es Dieu. Avant que les montagnes fussent nées, enfanter la terre et le monde. Tu fais revenir le mortel à la poussière, en descendre les Adam. La lumière sera des yeux comme un jour, comme hier, comme une veille de la nuit. Tu les emportes d'un songe au matin, ils sont pareils à l'herbe qui pousse. Le matin elle pousse, elle fleurit, le soir elle sèche et se flétrit. Par ta colère nous sommes consumés, et par ta fureur épouvantés. Tu as mis notre âme devant toi, nos secrets sous l'éclat de ta face. Sous ton courroux tous nos jours déclinent, nous consommons nos années comme un soupir. Le temps de nos années 60 ans, 80 pour les plus vigoureux. Mais le grand nombre avec peine et mécompte, elle s'écoule et nous nous envolons. Il aura su la force de ta colère, déclare la véhémence de ton courroux. Fais-nous savoir comment compter nos jours, et que nous cognions de cœur à la sagesse. Reviens, Seigneur, jusque à quand, prends en pitié des serviteurs. Rassasie-nous de ton amour au matin, nous vivons dans la joie et les chants. Rends-nous en joie tes jours de châtiment, et les années où nous connûmes le malheur. Arrête ton œuvre en tes serviteurs, brille ta splendeur sur leurs enfants. La douceur du Seigneur soit sur nous, confirme l'ouvrage de nos mains. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ et de ses pleurs. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles et les siècles. Amen. Seigneur, nous avons vu ton amour au milieu de ton temple. Psaume 107. Mon cœur est prêt au Dieu. Je veux chanter, je veux jouer. Éveille-toi, que c'est tard. Je vais te louer chez les peuples. Jouer pour toi dans les pays. Louange jusqu'au ciel ton amour, jusqu'au mur ta vérité. Ô Dieu, élève-toi sur les cieux. Sur la terre ta gloire. Oh, que soient délivrés tes bien-aimés. Sauve par ta droite et réponds-nous. Dieu a parlé dans son sanctuaire. J'exulte, je partage si j'aime. J'apporte l'année de Sukkot. À moi, Gad et Manassé. Ephraïm est l'armure de ma tête.
Judas, mon bâton de commandement. Moi, le bassin où je me lave, sur les hommes je jette ma sandale, Qui me mènera dans un lieu fort, qui me conduira jusqu'en Édom. n'oserais-tu me jeter, ô Dieu? Tu ne sors plus avec nos armées, Porte-nous secours dans l'oppression. Néant le salut de l'homme. avec lesquels nous ferons des prouesses. Et lui piétinera nos oppresseurs. Sans cet esprit, Pour les siècles, Seigneur, nous avons vu le prix de ton amour au milieu de ton temple. Psaume 145. Alléluia, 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 loue mon âme le Seigneur. Je veux louer le Seigneur tant que je vis, je veux jouer pour mon Dieu tant que je dure. mettez-moi autrefois dans les grâces, un fils de la Grèce me peut sauver. Et l'ange sauvé retourne à sa Grèce, en ce jour-là périssent ses pensées. Heureux qui a l'appui du Dieu de Jacob et son espoir dans le Seigneur son Dieu. Lui qui a fait le ciel et la terre et la mer et tout ce qu'il renferme. Il garde à jamais la vérité, il rend justice aux opprimés. Il donne aux affamés du pain, le Seigneur délie les enchaînés. Le Seigneur rend les aveugles voyants, le Seigneur redresse les courbés. Le Seigneur protège l'étranger, il soutient la veuve et l'orphelin. Le Seigneur est juste, mais détourne la part des impies. Le Seigneur règne pour les siècles, ton Dieu aussi mon âge en âge. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. Ô Esprit qui habite dans nos cœurs, Pour les siècles, Amen. Seigneur, nous avons vu Le prix de ton amour au milieu de ton temple. Cantique des Proverbes, page 260. Mon fils, si tu accueilles mes paroles, si tu conserves en toi mes préceptes, rendons tes oreilles attentives à la sagesse, inclinant ton cœur vers la vérité. Oui, si tu fais appel à l'entendement, si tu déclares l'intelligence, si tu la recherches comme l'argent, si tu creuses comme
du Seigneur, tu découvriras la connaissance de Dieu. Car c'est le Seigneur qui donne la sagesse, de sa bouche sortent le savoir et l'intelligence. Et réserve aux hommes droits son assistance, et est le bouclier de ceux qui pratiquent l'honnêteté. Il monte derrière le chemin de la justice, et veille sur la voie de ses amis. Alors tu comprendras justice, équité et droiture, tous les sentiers qui mènent au bonheur. Quand la sagesse montera en ton cœur, que le savoir fera tes délices. Et l'assurance veillera sur toi, et l'intelligence te gardera. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ, à la à l'Esprit qui habite dans le cœur, Pour les siècles des siècles. Amen. De saint Athanase au IVe siècle, le Christ, sagesse du Père. La sagesse personnelle de Dieu, son Fils unique, est créatrice et réalisatrice de toutes choses. En effet, dit le psaume, tu as tout fait avec sagesse, la terre est pleine de tes créatures. Afin que les créatures non seulement existent, mais existent bien, Dieu a décidé que sa propre sagesse descendrait vers les créatures afin d'imprimer en toutes et en chacune une certaine empreinte et représentation de son image. Ainsi serait-il évident qu'elles ont été créées avec sagesse et qu'elles sont des œuvres dignes de Dieu. De même que notre Verbe humain est l'image de ce Verbe qui est le Fils de Dieu, ainsi notre sagesse est, elle aussi, l'image de ce Verbe qui est la sagesse en personne. Parce que nous possédons en elle la capacité de connaître et de penser, nous devenons capables d'accueillir la sagesse créatrice et par elle nous pouvons connaître son Père. Car celui qui a le Fils a aussi le Père. Et encore, celui qui m'accueille accueille celui qui m'a envoyé. Parce que l'empreinte de cette sagesse existe en nous et en toutes ces créatures, il est tout à fait juste que la sagesse véritable et créatrice, appliquant à elle-même ce qui concerne son empreinte, dise « Le Seigneur m'a créé en vue de ses œuvres ». Puisque le monde, par le moyen de la sagesse, n'a pas reconnu Dieu dans la sagesse de Dieu, c'est par la folie de la prédication que Dieu a jugé bon de sauver ceux qui croient. Désormais, Dieu ne veut plus, comme dans les temps primitifs, être connu par l'image et l'ombre de la sagesse. Il a voulu que la véritable sagesse en personne prenne chair, devienne homme, subisse la mort de la croix, afin qu'à l'avenir tous les croyants puissent être sauvés par la foi en cette sagesse incarnée.
Alléluia, Alléluia, Alléluia. Jésus, imposant les mains à chacun des malades, les guérissait. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. En quittant la synagogue de Capharnaüm, Jésus entra chez Simon. Or la belle-mère de Simon était oppressée par une forte fièvre, et on implora Jésus en sa faveur. Jésus se pencha sur elle, interpella vivement la fièvre, et celle-ci quitta la malade. À l'instant même, elle se leva, et elle les servait. Au coucher du soleil, tous ceux qui avaient des infirmes atteints de diverses maladies les lui amenèrent. Et Jésus, imposant les mains à chacun d'eux, les guérissait. Des esprits mauvais sortaient de beaucoup d'entre eux en criant « Tu es le Fils de Dieu ». Mais Jésus les interpellait vivement et leur interdisait de parler, parce qu'ils savaient, eux, qu'il était le Messie. Quand il fit jour, il sortit et se retira dans un endroit désert. Les foules le cherchaient, elles arrivèrent jusqu'à lui, et elles le retenaient pour l'empêcher de les quitter. Mais il leur dit, « Il faut que j'aille aussi dans les autres villes pour leur annoncer la bonne nouvelle du règne de Dieu, car c'est pour cela que j'ai été envoyé. » Et il se rendait dans les synagogues de Judée pour y proclamer la bonne nouvelle. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut, dans la raison mondiale et son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, seule notre foi ses prophètes. Celui qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Seulement juré à notre Père Abraham de nous donner l'affranchie de la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort.
es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. De mon cœur jaillit la louange du jour, je chante mon poème en l'honneur de mon roi. Que par l'aurore des esprits saints, il me conduise vers la splendeur de ton aurore. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Père invisible, source de la lumière, fontaine de la vie et de toute vérité, donne-nous Esprit Saint et illuminateur, que nous te connaissions, toi et ton Fils bien-aimé. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Avec ton Fils porteur de la bonne nouvelle et qui est passé faisant le bien, Père, nous te bénissons. Notre Père qui es aux cieux, Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Dieu Tout-Puissant, de qui vient tout don parfait, enracine en nos cœurs l'amour de ton nom. Resserre nos liens avec toi pour développer ce qui est bon en nous. Veille sur nous avec sollicitude pour protéger ce que tu as fait grandir. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit maintenant et pour les siècles des siècles. bénissons le Seigneur. Gloire